Sura de la rivalidad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá, del maldito Shaitán. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. ألهاكم التكاثر. La rivalidad por tener más os mantiene ocupados حتى زرتم المقابر. hasta que visitáis los cementerios. كلا سوف تعلمون. Pero no, ya sabréis. ثم كلا سوف تعلمون. Sí, luego sabréis. كلا لو تعلمون علم اليقين. Si supierais a ciencia cierta, لترون الجحيم. tened por seguro que veréis el infierno. ثم لترونها عين اليقين. Lo veréis con el ojo de la certeza. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Y ese día se os preguntará por los momentos de dicha que hayáis tenido.